Ve popiler, Ezekiel 37. Thank you, Holy Spirit of God. Ezekiel, le chapitre 37. Thank you, Jesus. Mo pou lir li, le verset 1 à 14. Enn long lektir. Amen. Mo pe lir, si zot dakor avek mwa? Amen. Bon, wi, amen. Amen, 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 amen. Boukou dant nou, nou dir, pourkwa nou met nou debou, me nou met nou debou an respe pou laparol. Seki pe vizit nou pou lapremier fwa, mo swet zot tou labienveni o nom de Zezi Kris e ki Die kapav beni zot. Eski nou kapav koumans lalektir? Amen. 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 La main de l'Éternel fut sur moi, et l'Éternel me fit sortir en esprit et me déposa dans le milieu de la vallée. Celle-ci était remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux et tout autour, et ils étaient très nombreux à la surface de la vallée, très secs. Version ki mo pe lir, se laversion franse kouran, pou zot se Louis Segond. Zot kapav trouv li enn tipe diferan, me nou kontigne. Il me dit, Fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre ? Je répondis, Seigneur l'Éternel, c'est toi qui le sais. Il me dit, Prophétise sur ces os, et il leur dira, Ossements desséchés. Tu leur diras, Ossements desséchés, écoutez la parole de Dieu. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel à ces os. Voici que je fais venir sur vous un esprit, et vous vivrez. Je placerai sur vous des nerfs. Je ferai pousser de la chair sur vous. Je vous couvrirai de la peau. Nou pou liber boukou lor sa verse la zordi. Et je mettrai en vous un esprit, vous vivrez et vous reconnaîtrez que je suis l'Éternel. Je prophétisai, nou tou dir profetize. Profetize. Plis maximum dimoun dir profetize. Profetize. Selon l'ordre que j'avais reçu, et comme je prophétisais, il y eut un bruit, et voici qu'il y eut un frémissement, et des os rapprochèrent les uns des autres. Je constatai qu'il y avait des nerfs sur eux, la chair se mit à pousser, les peaux se recouvrirent par-dessus, mais il n'y avait point en eux d'esprit. Il me dit, Prophétise et parle à l'esprit, prophétise, fils de l'homme. Tu diras à l'esprit, Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. L'esprit de quatre vents souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Je prophétisai selon l'ordre, nou tou dir lord, qu'il m'avait donné. L'esprit vint en eux, ils reprirent vie et se tinrent sur ses pieds. C'était une très, très grande armée. Alléluia. Il me dit, Fils d'homme, ces ossements, c'est toute la maison d'Israël. Voici qu'ils disent, Nos os ont été desséchés, nos espérances sont éloignées, nous sommes perdus. Eh bien, prophétise, tu leur diras. Se sa ki Die pe dir zot zordi. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Amen. Voici que j'ouvre vos tombes. Amen, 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 amen. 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 Pa per mo la. Je vous ferai remonter de vos tombes. Amen, amen. Amen. Zot pou konpran li enn ti moman. Amen. Ô mon peuple, je vous fais revenir sur le territoire d'Israël de la bénédiction. Vous reconnaîtrez que je suis l'Éternel lorsque j'ouvrirai vos tombes et que je vous ferai remonter de vos tombes, ô mon peuple. Je mettrai mon esprit sur vous et vous vivrez. Je vous rétablirai sur votre territoire et vous reconnaissez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi. Alléluia. Oracle de l'Éternel, nou dir mersi pou so parol. Alléluia. Dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi pou ta bonte, to fidelite, Papa. Mo le loue twa, mo le exalte twa, Papa. Mo le glorifie twa, Papa. Mo dir twa mersi, beni set parol, Papa. E mo priye twa ke lepep pou kapav rekonet, trouve, Papa. Mo kre enn liberte dan lemond spiritiel. Père, il est écrit dans ta parole, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Papa, mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa, e mo glorifie twa, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo briz, mo liye tou bann rezonnman, bann fos panse pe lev kont laverite de to parol. Mo atas li, Père, au nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Papa. Alléluia. Mersi, Père. Mersi, Jésus-Christ. Amen. Amen. Tous to kamarad dir, Dieu est bon. Donn mwa enn ti son la. Amen. Kouma mo dir tonb, tou dimoun la. Zot gagn per, pa gagn traka, pa per tonb. Mo deza trouv kretien pa konn al simitier. E mwa, personelman, si ena enn bon plas pou met enn program, se laba mem. Amen. Parski li vreman trankil. Kestion kamarad dir li pa per. Amen. Mintnan, tann mwa bien, mo pou koz enn zafer vreman inportan avek zot. Mo dir, frer, ki'nn ariv ou, ki ou pe koze zordi? Ey, ekout mwa. Il est permis à l'homme de mourir qu'une fois, après ça vient le jugement. Amen. Nam trene pa existe sa. Amen, amen, amen. Met sa bien dan ou latet. Amen. E tou dimoun ki rant dan simitier, fini. Ou ena leswa lor later, se aster la, la. Zot la mem? Ok, mo trouv diab. Mo trouv li. Ok. Bann demon existe. Me zot pran laparans de bann dimoun pou fer dimoun gagn per. Kouma ouver laport di frayer, li rantre. Se pa le tem de mo mesaz zordi, hein, zisteman. Mo anvi koz enn kiksoz avek zot. Kifer mo anvi koz so mo tonb ki pe fer zot gagn per? Parski dan tonb, tou dimoun, ena bann kiksoz ki mor, ena bann kiksoz ki ale. Tann mwa bien ki mo pou dir zot. E le tem de mo mesaz pou sa kapav liber zot. Le tem de mo mesaz, se ki le Saint-Esprit finn donn mwa. Tou dimoun ki amenn bann lezot dimoun anba, nou apel zot bann undertaker. Mo pa le nom, zot kone, ena boukou bann, mo pa le nom bann nom, ena bann undertaker. Zot pe konpran bann nom, bann sa. Me tou bann dimoun ki sorti, tann mwa bien, se enn revelasion, tou seki mo dir enn revelasion. Tou dimoun ki sorti dan tonb revini, kan Die finn dir, mo pou tir twa parmi bann fimie, mo fer twa asiz parmi bann gran. Tou dimoun ki sorti dan bann tonb ki vini, tou bann dimoun ki al anba, apel sa bann undertaker. We take them under, undertaker. Kan mo sort depi anba, mo vini, zot kone kouma apel sa? Mo apel sa enn overtaker. Amen, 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 amen. Zot gagn mwa la? Amen, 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 amen. Savedir, le mesaz ki mo pou mete zordi, se ke Die anvi fer nou vinn bann kikenn ki monte. Nou pou sorti dan nou sirkonstans. Aleluya. E le tem ki mo pou baze zordi, ki nou pe bizin fer, frer, pou nou kapav vinn bann overtaker. We are not undertaker. Sorry, mo koz an kreol pou tou bann frer, bann ser ki pa pe konpran. Die inn apel nou pou nou pa desann. Die inn apel nou pou nou double. Die inn apel nou pou nou al delavan. Die inn apel nou pou nou reisi dan lavi. Amen. E se sa ki Die anvi koz ar zot zordi. Li dir li pou retir twa laba kot to ete. Bann tonb pou ouver, tou bann kiksoz ki to'nn perdi. Le liv de Joël, li dir twa enn zafer. Tou seki bann sotrel finn devore, aleluya, tou pe retourne. Amen, amen. Se nou letan. Amen. Zot bizin krwar. Amen. Zot pas dan bann sirkonstans difisil, me nou pou get laparol de Die ki dir nou. Regarde maintenant qu'est-ce qui se passe, c'était Ézéchiel. Die finn pran Ézéchiel, finn amenn li dan enn profonder. An espri, finn transport li, finn amenn li dan enn plas ki nou apel enn vale. E zordi, mo anvi koze enn vale, se kwa? Enn vale, se enn plas kot ena boukou osman, kouma li pe dir. Li kapav, an version angle, mo kapav dir li enn canyon. Se kwa? Enn plas kot pena nanye vivan. Parski kifer pena nanye vivan, zot pe trouve, mo tir enn ti foto, mo met laba. Li fer per. Amen. Kifer? Regard ki Labib dir twa, même quand tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, tu ne craindras aucun mal. Amen. Se enn plas kot vreman nwar, toufe, ena bann osman desese. Zordi, mo anvi koz enn kiksoz dan zot lavi. Ena boukou kikenn ki pe asiz dan sa lasal la, zot enn vale de lamor. Zot santi zot toufe. Zot santi zot nanye pa pe arive otour de zot. Zot santi zot vreman ena bann osman desese. Nanye pa pe zwenn. Mo pe trase mem pou gagn kiksoz, nanye pa pe arive. Travay, nanye pa pe deboule. Tou kiksoz pe santi twa toufe. Oh, tous maximum dimoun dir, Die ena enn bon nouvel pou tou dimoun zordi. Die ena enn bon nouvel pou tou dimoun zordi. Aleluya. E Die amenn Ezekiel. E boukou dimoun, mo koumans par sela, boukou dimoun poz enn kestion e dir nou koumsa, frer, kifer mo tousel, mo pas dan boukou sirkonstans dan mo lavi? Kan mo get mo vwazin, li pa konn Zezi Kris. Limem tousel, li gagn promosion, limem tou zafer, li dan so lavi. Me zordi, mo anvi koz ar zot zordi. E seki Die finn met dan mo leker. Pourquoi des épreuves de la vie? E mo koz avek sa, pourkwa Die finn amenn Ezekiel dan enn vale ranpli d'osman? Kifer Die pe amenn twa dan enn vale ki to vreman, to trouv nanye pa pe arive? Frer, mo pe priye depi 10 zour, mo pe priye depi 20 zour. Segner, Segner, mo pe lite ek sa sirkonstans la. Kifer, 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 kifer? The why, why, why? Pourkwa Die? Kifer mo fami pa pe sanze? Kifer sa pe arive? Kifer, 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 kifer? Tous maximum dimoun dir koumsa, kifer? Zot la mem? Amen. Ena enn rezon spesifik pourkwa. Pourkwa le pourkwa? Zordi, mo anvi pran enn elaborasion d'enn kiksoz ki vreman extra. E le liv de Romains, chapitre 1, li dir nou koumsa, Dieu révèle lui-même à travers des choses de la nature. Ena enn kiksoz ki azordi nou apel enn per. Zot trouv enn per. Se kwa enn per? Enn perl se, frer, mo kone, mo abitie met sa dan mo kolie, se zoli, mo met perl. Tou dimoun kontan perl. Sa bann perl plastik la, se artifisiel sa. Me enn perl, li vreman, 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 vreman ser. Enn perl. Zot pe trouv li laba, mo met li laba, zot kapav trouve se kwa enn perl. Mintnan, mo anvi explik zot le prose pou gagn perl. E le prose pou gagn perl, se ke ena enn organism vivan dan enn koki. Tann mwa bien. Organism vivan la, li telman dan enn zone de konfor ki ninport ki vag, ninport ki kiksoz vinn tap ar li, li trankil, li ferme. Me ariv enn zour kot ena enn grin disab vinn aterir lor li. Tann mwa bien. Enn grin disab vinn aterir lor li. Kan sa grin disab la vinn aterir lor li, li devlop enn sistem de defans. Li koumans larg enn fluid, e sa fluid la, kan li konkretize, li peti koumsa, li koumans larg sa fluid la, li large, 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 sa fluid la vinn sa perl la. Amen, amen. Zot la mem? E plis sa fluid la, li large, large, perl la vinn pli gro, pli gro, pli gro, pli gro. Enn lagrin disab rant dan enn kiksoz ki abitie trankil, li prodwir enn perl. Zordi, mo anvi dir zot enn zafer. To pa pou vinn enn perl pou Lesegner san ki to pas dan enn sirkonstans ki difisil. Amen, amen, amen. To sirkonstans ki to pe pase, oh, oh, perl la pankor pare la. Ayo frer, mo pe travay. Wi, wi, ou pe travay, travay. Frer, sitiasion la difisil la. Si ou ti dan mo plas, ou pa ti pou kapav. To perl pou vinn zoli la. Atann. Li pou devlop sa. Dieu amenn twa dan enn vale d'ossements morts pou eklat so laglwar. Amen. Zot la mem? Amen. Zordi to kapav dan enn sirkonstans, frer, mo vinn ek enn leker ki lour, pou ena to repons la enn ti moman. Amen. Dieu pe travay twa. To enn perl, to enn kikenn ki to ena enn gran valer pou Dieu. Me si pena sa lagrin disab la, to res zis enn nanye. Le liv de Jacques, sapit 1er, dir koumsa, "Soyez heureux des diverses épreuves" ki zot pe pase. Amen. Si to pe pas dan bann sirkonstans ki difisil zordi, Dieu pe travay twa. Amen, amen, amen. Mo ankouraz tou dimoun ki la. Zot ti pe kapav enn undertaker. Enn ti moman, zot pou sorti de zot tonbo. Amen. Zot pou koumans vink. E se sa le mesaz ki Dieu anvi donn zot dan zot lavi zordi. Amen. Zot la mem? Mintnan, frer, me qu'est-ce qui se passe? Boukou dantre nou dir, "Frer, mo priye, priye, priye depi lontan, nanye pa'nn ariv mwa." Me nou pou gagn sekre. Tou maximum dimoun dir, "Mo pou tann enn sekre, mo pou gagn sekre, mo pou gagn sekre, mo pou gagn sekre, mo pou gagn sekre." Thank you, Holy Spirit of God. Lord, I need. Tann mwa bien. Pou nou gagn sa sekre la, nou bizin konpran ki Labib dir. Dieu amenn Ezekiel dan enn vale de lonb, dan enn vale d'ossements. Li trouv tou bann osman ki la. Li dir, Dieu dir li, "Eski to kapav met lavi ladan?" Ezekiel retourn Dieu, dir Dieu, "Twa to kone." Nou Bondie, premierman, se le Dieu de linposib. Tou losman ki'nn sek, li kapav remet lavi. Li inposib a nou lizie pou krwar, me selman twa to bizin krwar. Ena enn sel kiksoz ki Ezekiel inn fer. Le premie kiksoz ki to bizin fer dan to lavi, li sinp. Zot pre pou sa? Amen. Keep calm. Amen. Res trankil. Tiombo, mirak la pa twa ki pou fer. To dan enn vale, Dieu poz li, eski, frer, eski ser, Dieu poz twa kestion zordi, eski to sitiasion kapav sanze? Ezekiel dir, "Segner, to mem to kone." Nek sa enn tou bizin dir, "Per, to mem to kone." Aleluya. To mem to kone. Pa bizin dir li, to ena lafwa kouma enn lagrin moutard, sa mem ki bizin. To ti lagrin moutard la pou transport bann gran, gran montagn. Amen. To deza imazinn twa, mwa, mo extra kontan sa. Si Dieu enn zour permet mwa, mo fer li la. Mo dibout divan enn malaria, mo dir li koumsa, "Sorti la, ale." E kouma ou dir sa, trouv malaria. Ou kone ki ete sa? Ou lafwa. Amen, amen, amen. Le livre de Jacques, chapitre 5, dit, homme, Élie était un homme de la même nature que nous. Twa, to kapav bouz kiksoz zordi. Zot la mem? Amen. Mintnan, kiksoz ki Eli dir, "Segner, twa, to kapav." Dieu dir li, Li inportan la. Konpran mwa kouma Bondie travay. Zot la mem? Wi. Zot resi gagn sa, zot pou al enn overtaker. Nepli undertaker. Tou sa kamarad inn anba, naki aster. Lao aster. Lao aster. Amen. Nou demare. Zot trouv enn avion pran vol. Zot la mem? Li fini vinn lor lapis la, li tal so lezel. Ou tann enn ta tapaz. Sa ki ou pe fer la. Amen, amen, amen. Zot la mem? Sa ki ou pe fer la. Ou pou dekole enn ti moman. Amen. Me nou bizin konn le sekre de tout se soz. Amen. Me get Die ki dir Eli. Li pa dir Eli, tann mwa, tann mwa bien. Li pa dir Eli, pran tou bann bout bout lezo vinn zwenn. Vinn zwenn. Non, non, li dir Eli enn sel kiksoz. Li dir Eli koumsela, Eli, profetiz. Tann mwa bien, Jumbo. Pran sa mo profetiz la, met dan zot pos la. Met dan zot pos, pa, se pa sa. Mintnan, ki li pe rod dir le mo profetiz? Mo explik zot sa. Ena le don de la prophétie, sa se enn don. Tann mwa bien, ena de kiksoz dan sa don la. Le don de la prophétie, li dir mwa de soz a venir, ou li donn mwa enn parol d'ankourazman, parski le don de Leternel, li pou exorte, edifie, konforte. Toultan rapel EEC, edifie, exorte, konforte. Tou bann don de Leternel, li konstri. Zot la mem? Me sa bann don la, swa li pou dir mwa bann kiksoz di fitir, swa li pou dir mwa bann kiksoz, enn kikenn la ki pe bizin ankourazman, li resevwar sa parol la, li kapav ale. Sa apel sa le don de prophétie, PROPHECY. Me selman get ki li dir Elize, ki li dir Ezekiel. Ezekiel profetiz, PROPHETISE. Pou nou konpran sa, frer, ou pe zwe mo ar nou. Non, non, relax. Zis kamarad, relax. Pou nou konpran sa, l'Ancien Testament a été écrit en hébreu. Enn parti de l'Ancien Testament, le livre de Daniel, a écrit en araméen, apre nou gagn le livre de grec. Nouveau Testament a écrit en grec. Pou nou kapav konpran seki li pe dir, nou bizin retourn par deryer pou nou kapav konpran. Le mo profetiz, dan le kontex ebre, nou apel sa naobar. Mo met li laba. Ve dir to a profetize. Tann mwa bien. Next thing. Met li. E li ve dir so definision, sa ve dir ke koz, dir, e vinn enn prop profet tomem. Amen. Amen. Li ve dir vinn enn prop profet tomem. Ki li pe rod dir profetize, ve dir ki twa, tous tomem dir mwa, mo ena lotorite di siel pou fer tou lezo sek vinn an vi. Ena pwisans ladan. Amen, amen. Li pa dir Eli al ramas ros. Li dir li profetiz selon lord. Taler nou vinn dan lord. Dir lord. Li dir profetize, vini, dibout, dir, koze, deklare. Konbien kretien nou mal servi nou labous? E se sa le pli gro boubou. Mo ansegn tou lemonn. Tous maximum dimoun dir, aret fer sa. Sa saler la pou touy mwa sa. To koze la pe touf mwa, aret koze, aret koze. Nou mal servi, tann mwa bien mo koz enn zafer avek zot. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Quelques versets après, Dieu créa l'homme selon son image. Mem lotorite, li dir, regard, kan zot pou lir le livre de Genèse, mo pa gagn letan rant ladan, Dieu permet enn zour nou fer enn etid de Genèse. Li dir Genèse, get ki li dir sa bout la. Li dir koumsela, mo'nn kre lom pou donn, Zezi, Die, pardon, Die finn donn lom lotorite pou dominn sir tou bann kiksoz. Amen. Sur les oiseaux du ciel, tou bann kiksoz, tou bann verdir lor later. Lotorite finn fini donn nou laba. Segner, donn mwa lotorite, finn donn twa. Amen, amen, amen. Zot amen? Akoz sa ki a sak fwa nou koze, nou bizin kone ki nou koze. Amen. Mo ankouraz tou bann kretien aste enn gro paster apartir zordi. Gro. Se pa bann paster, paster dite dan maryaz, sa groser la. Pran li, met li dan ou labous. E kone ki ou dir. Parski tou seki ou dir ena le pouvwar pou vinn an realite. Amen. Zot la mem? Amen. Sa zanfan la pa pou sanze, me kifer ou pe priye? Amen. Amen, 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 amen. Mo sirkonstans la, sa pa fasil sa. Zis mo tousel ki kone. Ou mem ou pe dir ou sirkonstans pa fasil. Ou pe dir, Segner, Segner, mo pe priye zordi, zordi mo dir tou mo sirkonstans vinn fasil. Alelouya. Ena defwa li kapav sape, ena defwa ki sape, kouma li sape, ena defwa mo dir, li pa fasil, me li pou vinn fasil la. Amen. Ena defwa li sape, nou tou imin, zot dakor avek mwa? Li pa fasil sa, li pou vinn fasil la. Koriz li an plas. Amen, amen, amen. Parski ena kikenn pe vey tou seki ou ena pou dir. Li pou servi sa, li pou kokin, li pou al fer travay. Se lediab an personn. Parski li konn lotorite. E mo kapav donn zot enn sekre? Akoz sa ki li zwe dan to latet. Kouma li fini gagn to servo, li dir twa fer dir seki to anvi. Kouma to dir seki to anvi, li pran so deksi, li koumans sone. Li pran sa mem parol. Parski ena enn pwisans dan sa parol la. Naobao ve dir ke nou vinn enn profet de pou noumem. Mo pa pou tarde, mo pa pou long. Mo pou donn zot sa sekre la, mo anvi elabor enn kiksoz. Tia, nou pou aprann enn gran sekre zordi. E mwa mem, kan Die finn donn mwa sa, mo dir, Segner, wi, mersi pou to lagras. Mwa mem, mo dir Die mersi. Le kapav 20 an marin, zame vinn. Epi aprann get lamer, se vinn al demande li. Amen, zot konpran mwa kouma mo dir. Me mo anvi koz enn ti kiksoz avek zot. Mintnan, li pa enn azar. Zot dakor avek mwa ki dan Labib pena nanye enn azar? Tou seki ekrir, ekrir pour le bien du peuple de Dieu. Amen. Zot la mem? Get ki li dir. Regard ki li dir. Li dir enn zafer. Li dir, Ezekiel profetiz selon lord qu'il a reçu. Bien sekre sa. Sekre sa. Swiv mwa bien, hein, swiv mwa bien. Li dir koumsela, li pa dir sa osman la, osman regagn lavi deswit. Li dir osman, premie zafer ki tou tandon rant ansam. Deziem, ki ner vinn an plas. Trwaziem, ki lapo rekouver. Katriem, Die dir li mintnan soufle lespri. Amen. Boukou dimoun dir, Segner, mo priye twa, Segner Die, mo demann twa, Segner Die, Papa. Tann mwa bien, hein. Enn tifi pou marye. Me tou kalite tifi. Zot pre pou sa? Ena tifi 60 an, sa. Ena dimoun pa vini. Zot la mem? Zot pe konpran kot mo pe ale? Boukou de fwa nou pa finn spesifik dan seki nou demande. Zot la mem? Mo pran enn lexanp. Segner, mo pe gagn move problem dan mo finans. Segner, mo priye twa ki to rezoud mo finans. To bliye priye, Segner, ed mwa pou momem mo konn zer mo finans. Amen. Zot la mem? Segner, mo priye twa pou tel zafer. Me konbien de fwa nou pa vinn spesifik? Mo kapav koz enn ti zafer avek zot. Mo pran li dan enn kontex bien larz pou zot kapav konpran. Mo pa pou pwint personn ledwa. Nou pe priye pou enn prostitie. Mo pran enn lexanp. Pou enn prostitie, pou ki li pe fer bann kiksoz, se li anime dan lespri, nou tou dakor avek mwa. Amen. So lam, li ena apartenir o diab, me selman Die kontan sa dimoun la. Met enn pwin bien serye avek mwa la. Me selman pou mo priye pou sa dimoun la, mo bizin dir, Segner, premierman, mo liye set espri d'adilter dan so lavi. Amen. Nou bizin koumans vinn bien spesifik dan tou kiksoz. Per, mo priye twa, mo madam pa pe sanze. Pa mo madam, mo pran lexanp, mo madam, mo priye twa, mo madam ki pa pe sanze. Toulezour mo gagn kout kaltiou lor li. Toulezour li galoup deryer mwa. Toulezour li pa tir mo manze. Segner, mo liye set espri de Zezabel o nom de Zezi. Boukou de fwa nou nek priye koumsa, Segner, sanz li, Segner, sanz li, sanz li, sanz li, sanz li. Me ki pou sanze? Ki pou sanze? Segner, beni mwa dan mo travay, beni mwa dan mo travay. Me ki pou beni? Ki to le? Amen. Get lao, get lao. Mwa, mo'nn beni ek sa parol la. Mo partaz sa avek zot. Amen, amen. Sa finn oriant. Ayo, frer. Non, non, mwa osi mo parey kouma zot la. Parski kifer, kan mo ti get sa Labib, mo ti bes mo latet anba. Zot la mem? Amen. Die anvi pou nou kapav vinn bann kikenn, donn mwa 5 minit pou termine. Pou mo kapav vinn enn kikenn ki mo kapav dekole dan mo lavi, mo bizin vinn enn kikenn ki Die finn donn mwa le pouvwar pou profetize. Amen, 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 amen. Mo zanfan pe fer sa, mo zanfan pe fer. Ki so problem? Etidie so problem. Pran lotorite, nek atas sa lespri la. Amen. Koz kiksoz ki bizin dan so lavi. Amen. Segner, mo profetiz, ou gagn drwa. Ena enn zafer ki apel le don de la prophétie. Zordi nou met enn kler kiksoz ladan. Me ena lot kiksoz ki apel mo gagn drwa profetize, se mo servi parol Bondie, mo koz dan mo lavi. Amen. Dir mo gagn drwa. Mo gagn drwa. Mintnan, konn servi sa lotorite la. Zot ena enn kouto, pa ti fite. Die permet inn fit sa kouto la zordi. Amen. Bien mins, tou seki pou vini pomdamour, tou nek pou taye pou vinn prop la. Amen. Me servi li. Amen. Segner, mo priye twa pou misie la sanze. Wi, ki so problem? Ki so problem? Priye spesifikman pou sa problem la, nek atase, liye, pou trouv sa solision la. Amen. Problem ki inn arive toultan, nou finn fer tou kiksoz lao, lao. Nou pa rant spesifik kot sa bizin ete. Amen. E mo dir zot enn zafer. Li dir, osman deseche, tandon vini, mo profetiz selon lord ki Lesegner finn dir mwa. Amen. Zot la mem? Mo terminn sur sela. Kan li fini profetize, Elize, pardon, Ezekiel dir, Die dir Ezekiel, pena lavi dan sa bann. Pena lavi. Ou deza sey imazinn ou, ou trouv tou kiksoz inn koumans pran form devan ou. Zot la mem? Amen. Ena enn dialog, mo kapav explik zot sa. Zot deza pas, zot resanti sa. Mo zis akote mo benediksion, me selman pa gagn. Zot la mem? Me azordi, ena enn kikenn ki pou konplemant tou kiksoz. Amen. Et ce nom, c'est notre bon ami qui tous les jours demeure avec nous. C'est le grand Saint-Esprit. Amen. To dir li, hey, e dir, parl a Lespri. E dir li, rantre. Kouma Lesintespri nek rantre, enn gran vale trouv enn ta zanimo inn repran lavi. E se sa ki apel labondans ki to pou gagn dan to lavi. Amen, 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 amen. Kouma to bizin fer sa? Li sinp. Mo rezime. Res trankil, gard to kalm. Amen. Zot la mem? Mo pa kone si pa zot trouv enn poul avek enn loto, mo pa kone si pa zot trouv sa. Lontan, ti pe bien trouv sa. E mwa, mo rapel, tann mwa bien, sa inn deza ariv devan mwa. Lontan, pa ti pe vann poul koumsa, kan ariv lafin lane, bann la ti pe koup poul. Kan bann fami vini. Mo rapel, mo ti ena enn tonton ti koup enn poul, ti al ramas poul la, an kwin kot laboutik laba. Li kit so likou la, li galoupe, li ale. Vremem, sa inn ariv devan mwa. Mo dir, "Frer, kouma sa inn arive?" Li galoupe san likou, li ale. E si ou ti get sa, ou ti pou gagn rir, bann dimoun ki lontan, zot pe kone ki mo pe dir zot la. Pa ti ena poul, pa ti vande, zis kan ti ena pou al kot nani, nana, lerla ki pou fer pou ale, pou al laba, bann la pou touy enn zanimo, e lerla pou ena enn fet ki pou fer lane, pou lepok lane, hein. Zot pe, ay, pa fer mwa dir, ale, ale, hein. Zot la mem, bann la koup so likou. Likou nek tonbe, li galoupe, li ale. Zot la mem, boukou kretien dan zot sirkonstans, zot parey. Oh, gard. Pa kone ki pou fer. Te fer paster, te fer diakonn, fer. Ayo, Bondie, ki pou arive, ki pou arive. Oh, oh, oh. Dan sa vale la mem, to pou gagn sa perl la. Amen, amen, amen. E zot kone kot sa perl la ete, mo pou et fran avek zot. Le perl, mo ti pe lir sa lematin dan liv de Matthieu chapitre 5. Li dir koumsa, ki to kapav vinn enn lalimier ki tou dimoun kapav trouve ki to enn zanfan Bondie. Amen, amen. E to kone kan to perl ete, to pas dan enn sirkonstans ki vreman difisil. Mo pran lexanp dan enn fwaye, dan enn finans, dimoun pe abritie, ki trap so lame, kouma dir li, "Calme toi." Amen. To misie pa pou kit twa, li. Seki to'nn pase, mo'nn pas pli pir. To mem, Amen. to'nn vinn enn lalimier. Amen. Zot la mem? Keep calm. Amen. Mo'nn aprann sa, mwa, boukou, boukou plas mo'nn aprann sa. Ti ariv enn zour kot vreman ti ena enn gran sanbroulman o nivo nasional akoz politik. Mo ti involv ladan. Fini gran konferans, komiser, tou dimoun inn fini vinn la, inn asize, koze koumsa, mo retourn lakaz, mo rant lakaz, mo ouver mo Labib. Die dir mwa koumsa, mo dir, "Segner, donn mwa enn parol." Die dir koumsa, "Mo pou avek twa, mo to lalimier." Non, li pa pou avek twa. Parey kom lwazo, li esape. Mo ouver sa Labib la, nek mo ferm li, mo al dormi, mo al dormi. Mo al dormi, al dodo. Dodo, ronfle, gramatin, leve nek pas. Ale, nanye pa'nn arive. Zot la mem, garde-toi calme. Amen. Parski seki avek twa, li pli for ke celui qui est dans le monde. Amen. Leker de bann lerwa, li kouma enn kouran dlo dan so lame. Amen. E mwa, enn verse, mo extra kontan. Kan lennmi vinn kouma twa, kouma enn flev, Lespri di Segner met li an derout. Pa per. Apartir zordi, mo termine, dibout, koze. Etidie to sirkonstans. Kone kot problem la ete. Dir, "Segner, mo koz sa dan mo lavi. Mo refiz sa dan mo lavi. Mo demann enn sanzman dan sa sirkonstans la. Mo le ki li vinn koumsa, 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 koumsa. Au nom de Jésus-Christ." Amen. Zot la mem? Tous to kamarad maximum, dir li profetiz dan to lavi. Nou met nou debout se matin.